Bon, na momento ku un pashènt ta den covid afdeling, pa di promé e tin hopi ansha. E ta den un situashon di ansha pa e ta malu, e tin mester yudansa, e ta pasando den un kos ku e no a kustumbrá, anto e ta leu for di su famianan. Dus rekuperashon di un un pashènt ta hopi importante ora e tin famia huntu kuné. Anto den e kaso aki e persona ta drenta serka nos, na moda di bisa nos ta bira su famia, pero su famia di sanger mes e no tin pa yuda den e proseso. Anto ora nan drenta, nan ta drenta ku hopi miedu, hopi intrankil, pasobra nan tin nesesidat di algu anto ku pa nan kurpa por drecha. Bijvoorbeeld ora esnan drenta ku falta di rosea, e ta un situashon hopi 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 tristu. Bo ta yuda e pashènt aki ku rosea, pero dor ku e mes ta intrankil, e no ta verwerk e zuurstof manera mester ta. Dus e ta bira henter un totalidat huntu kuné. Bo tin ku zòrg di trankilisá e pashènt aki, e ta den nesesidat, di e ta sintié malu, e no tin su famia huntu kuné, anto e tin nesesidat di e zuurstof. E no sa bon kon pa bai òm kuné. Drumí riba kama ku asina un masker na bo nanishi. Drumí riba kama ku un kos den bo nanishi ku ta feilá bo, pero bo tin nesesidat di dje. Un masker ku ta tapa henter bo boka, e ta inkomodo, pero bo tin mester di dje pa bo e yudansa. Anto e kos, e sintimentu ei komo zuster, e ta hopi, hopi, hopi tristu. Pasobra bo ta yuda e pashènt aki ku tur, bo tin tur material rondó di bo pa bo yuda e pashènt aki, Pero dor ku e ta den su mes hansha, den su mes situashon, e sa kiko Covid por trese kuné, ta pone ku e no ta trankil p'e haña e kuido ku nos ta dun'é. Anto na momentu ku bo tin ku laga un hende drumi ketu pa bo por yud'é, e situashon ta bira hopi mas tristu. P'esei mes nos mester kuida nos hendenan. Nos hendenan ku ta riesgo, nos mester kuida nan. Laga nos ku no ta riesgo kuida nos mes pa nos por kuida nan. Pasobra na momento ku bo tata, bo mama bini den e situashon aki, e no ta e mion ke ta pasando. E ta hañando e mion kuido ku tin, e ta hañando un kuido profeshonal, pero e sintimentu ku un hende tin, ku e struggle pa e por su kurpa por drecha, e no ta fásil. Anto e ta dura largu. Esei ta esun mas erg pa e pashèntnan, pasobra e no ta un proseso ku awor aki bo ta drenta, haña un zuurstof, haña remedi bai kas. Ta hopi be e proseso ta dura largu. Bo ta rekuperá, despues bo por bolbe kai bèk. Bo ta haña bo den mesun situashon di isolashon. Isolashon ta un kos hopi, hopi erg. Bo so den un kamber òf bo den kamber ku mas hende ku tambe tin nesesidat di kuido, bo sa yun no por komuniká ku otro pasobra bo sa rosea ta kai ménos. Dus e ta un situashon hopi hopi tristu. Shonnan ègt nos mester kuida pasobra e kos aki no ta fásil.